Lah. Oh. Lah, gua udah hujan equilibrium aja. Ya iya sih, gua udah level 40. Ya udah, ntar dulu gua mau nyelesain ini dulu sekalian deh. Ini kan yang kemarin tentang gua nggak rekam sih, lupa. Ini mah disuruh ngitipin aja puzzle doang, gak jelas ini. Liatin aja lah, ya gitulah. Apa cepetan? Ya, aku udah tahu. Intinya gitu kan. Ini yang part 2 nya. Mana tuh? Ini ke liatin di sini dulu. Oh, ada ini. Pantesan. Apa? Kaget. Lupa. Berapa kemarin? Lupa gue juga. Sekarang ke sini. Nah, akhirnya. Selesai. Dah. Hah? Pertanyaan apa lagi, Neng? Pak. Aduh. Apa lagi? Yo. Sap. Ya. Intinya ini puzzle baru lagi. Ini berarti harus dikeluarin dulu. Aduh. Kayaknya yang itu harus disetting dulu. Nah, ini ke situ lurus. Ini gue ada yang salah. Ngerti. Ini udah yang kesana. Nah, itu udah yang kesana dulu. Nah, ini lurus. Terus ini. Ada track dulu ya.
Pas. Dah siapa? Sap. Dah siapa? Pertanyaan lagi. Ya ampun, anak suka kasih berapa pertanyaan dah. Apalagi Pak? Ya, jalan. Oh, ya tahu yang itu. Oh ya. Wakata. Understand it. Ini kuning, sono. Ini. Oh. Berarti yang ini lurus aja. Itu lurus aja. Kereta yang mana ini? Nah, ini. Terus dah muat. Terus dorong lagi. Ganti. Terus mana nih? Oh iya bener itu. Yang mana nih? Itu. Nah. Ya, terus. Pasukan intelijen tiba-tiba disuruh jadi penambang, guys. Nice. Udah kan? Ya, udah Pak. Sap. Udah Pak, sap. Hah? Besok lagi? Yang bener aja. Anjir, gue suruh balik lagi, Cok. Ini. Udah lah. Yang gua ke mana ya? Temu si Pela atau di mana? Udah ke Pela dulu lah. Tadi gua disuruh ke iya ke museum ya? Iya. Tiba-tiba gue diajak ke museum ya? Oh gitu, terus? Mbak, pelan-pelan mbak. Mbak, cepet banget ngomongnya mbak. Oh. Mbak, kita kembaran loh mbak. Mbak. Aduh, mbaknya kebanyakan ngomong. Wah, lihat kita ada di museum. Kita mengelilingi museum bersama, dan saya adalah doppelganger dari yang di depan saya. Jalannya sama-sama santai ya. Jadi sebenarnya kita kemana mbak? Kita cuma ngikutin mbak loh. Sini mbak. Oke mbak. Kotak kosong? Apa masalah dengan kotak kosong? Mampus dicuri.
Masa dicuri? Bagaimana ini keamanannya ini gimana? Silverman Guard ini gimana? Meteor, potongan meteor lukisan. 700年前、天外のレギオンは流星雨とともにヤリーロ6に降り立ったと言われています。流 Anjir, 星のかけらは meteor 侵 dikatain 入者がこ penjajah の kok. 大地を荒らしたという確固たる証拠で Anjir, bisa gitu. すみません、いつもの癖が出てしまいました。あなたに歴史の授業をしている場合ではありませんでしたね。流星のかけらを取り戻せなければ博物館を開放する意義の半分が失われたと言っても過言ではありません。 Oke, sap. ダメに決まっているでしょう。博物館プロジェクトの責任者として人々を欺くような行為を容認することはできません。 Ya kan takut aja kepikiran gitu. 目下の急務は泥棒を見つけ盗まれた展示品を取り戻すことです。ですが私たちは相手の正体をつかめていません。 Diharapin kepada saya, harusnya Anda mengajak Clara juga, dia itu partner detektifku. 実は盗まれた展示品は流星のかけらだけではないのですが、 Ya ampun. 何より総合館の一般公開が最優先ですので追跡調査は後回しにし Keamanan ましょう。 Silverman Guard gimana dah? Kayaknya itu ya. もちろんいくらあなたの力を借りると言っても最初から調査させるつもりはありません。 Oh, それでは時間と労力がかかりすぎますので、 jadi kirain. 下層部に駐在しているシルバーメインによると最近深夜に大航空の人目につかない場所で密会する不審な人物たちが目撃されたとのことでした。 Lah orang underworld toh. ただシルバーメインは下層部に駐在するようになって間もないことに加え直接的な証拠も不足しているのでまだ容疑者の逮捕には至っていません。 Hah, pasti penambang itu lagi. ですがあなたなら方々で聞き込みをするだけで多くの有益な情報を集めることができるでしょう。 Ya. 私たちに力を貸していただけませんか？ Kalau nggak ngebantu mah kita juga nggak bakalan. それは力を貸してくれるということですね。ありがとうございます。それでは Ya. Kita ketemu di underworld, itu intinya. Mana? Oh, ini dia. Halo, Apel. ここの生活はとても質素ですね。ここにいる人々はいつからここに住んでいるのでしょうか。 Orang yang biasanya hidup mewah emang gak terbiasa di sini. あ、 Ya. 本題に戻りましょう。私たちは遅延の艦長と連絡を取りました。彼女はいくつかの情報を持っているそうです。 Apa tuh? 確か名前は Sweta. そう、シュエターさんです。さあ、彼女を探しに行きましょう。 Sweta, kayak pernah denger. Siapa ya? Yang mana? Ini kah? Halo Mbak. Nah, kaget tuh. びっくりしました。 Gak usah teriak Mbak, あ santuy なたたち say. でしたか。はあ、私の居場所がバレたのかと思いました。少し声を抑えてください。ここは至るところにスパイが隠れている可 Ketahuan 能 kenapa 性 nih? があります。 Mencurigakan. そこまで深刻なのですか？一体どれだけの人が文化財の窃盗に関わっているのでしょうか？ Dia pas itu ngebeli bonekanya Hook kan sih? Bonekanya Oyabun buat dapetin permata itu. たくさんでしょう Ya ね。 nggak sih? Atau beda? ペラさんは知らないかもしれませんが、お金が稼げる情報というの Oh. は下層部では一瞬で広がっていくんですよ。上層部と下層部の封鎖が解かれてからしばらく経ちますが、誰もがチャンスに恵まれているわけではありません。多くの人は下層部に残り、やっとの思いで生活しています。 Misalnya kayak di belakang itu siapa lagi tidur tengah jalan? Jangan-jangan itu si itu loh. Siapa この namanya? 文化財 Lupa の gue. 取引では